Tini koktisalo Kanchanpur block bai khopjak TEF ni bwkhaktwi salsani malaimung panda khlaijakha Kanchanpur Salka Tripura Anando Bazar ni community hall nogo. Chwng bubagra ringma bai, chwng satungno satung hwngyamani, tungphlangno tungphlangno hwngyamani, tini bo ringma bai chwng thangthani kok bano chwng nani wngya chwng phailaiha. Tini chwng sio bubagrani twithemo bai chwng tini thangha wngye chwng 20 dopha tini thangha wngye chwng sa jora bwskango himwi tongha chwng kaham khe nugo. Swkango chwng aswk bosor chwng nukya tongo, mami chini twithanai kaham wngya boye. Chwngno sikri siyadi khe je Central government ni policy bai khe chwngno keha bai keha jati khalai rimaya khe bwrang chwngno khemo. Abono kapukni hiye tini bubagra bini tongthok chathok, bini kaham khe tongmungma, bo tini Congress ni President, Chief President rokno yakarye tini bini sori haya wngpho, apho chini panda bo banaye tongye chwngno tini jora pho chwng guide khe tongo. Bo chwngno ha miya khe bung hospital khlai tongo. Aboni bisingo se chwngno aswk khe hammo bo. Tini chini boya se bung 24 ghonta bini sorino doctor rok phunukya mani chini boya se bung wanaye chwngno bekhe thangha khe tma hiye bung habala tongo. Pho dai tongo. Tini bubagra chini boya aswk sotai tongkhe chwng pho bini loge yapri keha jora ma semaya tongno. Abo yapri semi boya no tini bo chini employee, chini mma mpha rok, employee rokni brani pho keha committee khanai. Tini chwng bwrwi rokni committee, employee pho kwlale wngphi ha, ari pho chwng sio, je kuno andolono pho chini mma rokno chwng bai baha twi singya khe abo andolon success wngya. Abo dino tini chwng ro TEF ni employee rokni wngye bwrwi rokni pho keha chwng committee khanai. Khe chwng bo keha kokno chwng chilanai nango. Tini bubagra chini bagwi je Greater Tipraland ni imang naimo abono muthang khenai male tini chwng se.